Deydey wuttudu pucci man keɓan no ngarda kam pat, ɗo kam ɗi mbaawata. To ɗi ngari tawan gasol, gasol bo na deydey ngol puccu waawata diwgo. Ɗum luggol non caatungol ɓe ngaɗi. Ɓen man kam ngari ban no wi'a man. Annabiijo alayhi salam, kanyum bo ɓooci waawanɓe haɓgo nder Madina man, ɗuuɗɗum maɓɓe ni ɓe 3000. E ɓe ngurto ɓe njahata, ɓe njehi cannyidi nder Madina man, ɗon sera mum ɗon, ɓe ngaɗi sanyeere maɓɓe, konu maɓɓe, ma'askar maɓɓe ɗon, kamɓe bo ni. Amma haa ɓe ngoni man, be gal ɓeya bo ngari jippori, Khandak man, gasol man ngol ɗon caka ɗon. Kulol saati masin. Haa gikkeeji kam fuu ngikka, naafikaaje muuɗum mbangi. To, Allah Ceniiɗo wi ciftore moƴƴere man nde ɗo. Nder naafiki'en man wiyete Mu'ta ibn Qushayr, o wi'ata ɓe ɗon nder Madina wuro maɓɓe, amma dimbaago ɓe mbaawata. Ɗum huunde naargewol ɓalewol yimɓe non wari taari ɓe. Naafiki'en bo, ɓe ɗon ngondi be juulɓe haa mooɓgal dimbanɗe kam pat, juulirde ɓe ngondu, hijju ɓe ngondu, konu man ma ɓe ngondan. Nder 3000 man, naafiki'en man bo ɗon. To, woodi bi'eteeɗo Mu'ta ibn Qushayr, nder ko'e naafiki'en man o woni. O wi: "Ya'iduna Muhammadun kunuza Kisra wa Qaisar, wa la najid an nadhhaba lil gha'it." On ɗon ngi'a, esto, Annabiijo wi'a en yo, sallallahu alaihi wasallam, hanno Qaisar, Kisra, ndesaaje maɓɓe tammi wartango en, Allah marna en ɗum. Amma nda en hande bana halagaare taari en, yaago widdo en mbaawata, nde ɗum watta, o estan en non, ɗum esto non. To Allah Ceniiɗo wi, ciftore moƴƴere man nde ɗo, e nde yaake saa'i nde waɗi, "Idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan." Nde lawaale man ɗe ngari, min njofti dow lawaale maajum keni. "Wa junudan lam tarawha," be lawaale goɗɗe bo ɗe on ngi'ata ɗum onon. Kamɓe kam ɓe ɗon ndaara limgal maɓɓe, balmi maɓɓe, taskara maɓɓe. Ɓe anndi Madina man kam ɓe njolti ɗum, walaa ko foti. Ɓe ngari ɗon, haɓre kam heɓaay waɗi illa seeɗa. Ɓaawo ɓe ndari ni deydey jisde, cuusɗuɓe Qurayshinko'en man mbi: "Kay ɗo ka na al'aada amin. Min ngara haɓgo ni, min njusa, min ndaro ka watta." Ɓe ndaari ɗeɗɗiingel ni haa nder ɗumani man, ɓe ndiwri ɗon, ɓe waɗi tawaghul, ɓe potti be haɓanɓe maɓɓe, ɓe ngaɗi mubaraza seeɗa, Sayyidina Ali en potti ɗuɗɗum, haɓre man kam nde ɗuuɗaay. Nder diisde nde ɓe ngoni man ɗo, Allah Ta'ala yofti dow maɓɓe ko wi'en ɗo. "Fa arsalna alayhim rihan." Jemmaare wari sakli ɓe non. Haymaaji ɓe maranno, to ɓe ngari ɓe jippake, ɓe tigga tanteeji maɓɓe man, ɗon ɓe ngoni. To ɓe ngon kirseteeɗi maɓɓe, ɓe ngon defooɓe maɓɓe, payanɗe mawɗe nyamnan ɗum 12,000, ɓe pat be no nyamrata. Allah waddi hendu ndu yofti dow maɓɓe. Goɗɗo, ɗum ɗo haymaaji maɓɓe man, hendu itti ɗi. Haa goɗɗo daro, hendu ɗon loowi nder gite mum ɗon be mbulwuldi non. Nyamdu haa defe walaa, an kam darngal dari diga darngal siwa. Ɓe ngarti ɓe anndaa ɓe ngoni. Hendu man ndun Allah Ceniiɗo, "Fa arsalna alayhim rihan." Min jofti dow maɓɓe hendu. Hendu saklundu, saba. "Wa junudan," e min jofti dow maɓɓe lawaale bo, "lam tarawha," ɗe on ngi'aay ɗum. Malaa'ika'en bo Allah waddi ɗum. Amma malaa'ika'en man ngaraay ngam kaɓa. Haa Badar kam na ɓe kaɓino, amma haa ɗo kam ɓe kaɓaay. Ɓe mbangina ɓalewol juuɗe man ngol ɓesdu limgal muuɗum, e ɓe lo'a bo ruubu haa ɓerɗe ɓe ɗo maajum warɓe. "Wa kana Allahu bima ta'maluna basiran." Jawmiraawo o gi'oowo mooɓgal ko kuuwoton, o anndi bo no o jogorto kala ko kuuwoton fuu. "Idh ja'ukum," nde ɓe ngarani on, "min fawqikum," gal dow mooɗon. Ɓe ngardi gal wakkeere dowre mooɗon, ɓe ngardani on kamɓe yimɓe warɓe maajum, Qurayshinko'en maajum. To, fawqu man ɗo, fawqul waadi man, fassiraama ɗum gal fuunaange Madina man, Asad be Ghatfan, kamɓe ngardi ton. "Wa min asfala minkum," ɓe ngardi les mooɗon bo, maana les waadiwol man, ko heedi gal hirnaange. Ɗo bo yeɓre lattinde Qurayshinko'en, Kinana, Awbashul Arab, kay bo ɓe ngardi gal ɗon. Ko nufete ni, ɓe ngardi fuuna be hirna, ɓe taari on bana yawo taaroto korlal walla semde junngo gaɗoowo. Allah Ceniiɗo wi: "Wa iz zaghatil absar." Ciftore nde gite miili. To kulol saati, gite miilo, anndaa ko ɗe ndaarata. "Wa balaghatil qulubul hanajir." Ɓerɗe bo ngarti piiri haa nakɓellooji ɗo. Keerol koɗanol be nder ɓii Aadama ɗo, pellel man ngel woni naɓɓelo ndego, to ko saati ngel ɗo fiita ni. To pelle man ɗe ɓernde ƴooro ni ngam hultorgo man ɗo, haa wara yotto haa ɗo man. Ko ɗum sappoto kam, kulol kam yottake kempe nyande man ko ɓe ngoni. Naa kamɓe tan mbarete, kamɓe, ɓiɓɓe maɓɓe, rewɓe, zuriya, huunde wari timmingo ɓe non. Wa tazunnuna billahi zununa. On ɗon ngikkana Allah gikkeeji kam fuu. Juulɓe ngikka Allah wallan ɗum en jalna ɗum, e munafiki ngikka ɓe kalki ɓe timminteeɓe, gikke feere feere on ngikki ɗum. Allah cenɗo wi, "Hunalika ibtuliyal mu'minun." Her ɗo man mumini en jarriba. Wakkatiyel man ngel ɗo, mumini en jarriba haa maajel. Wangingo gonɗuɗo haa imanu muɗum, wangingo bo banginnoɗo diina non, amma nder ɓernde maako o nafikiijo. Nda kulol, nda weelo, nda ɓilla, an kam saɗirmaaji kam fuu ɗi ngaɗi wakkati man. Wa zulzilu, ɓe ndimbi ndimbina, zilzalan shadidan, dimbi dimbineeki caatuki masin. Dimbugo ɓii Aadama ɗum, naa ɗum dimbugo ɓandu maako on to dimbake. Nder maako man to dimbaama ni, na goɗɗo wi'an waato, irin wolde jonta mi dimbi mo walla mi sofi mo. Naa ɗum yiite goɗɗo waɗi dow maako, ɓernde maako nden goɗɗo huudi be maare haa o sofi man non. Sofi mo mi ndillumi na goɗɗo hulni mo kadi, to ɓe man bo, zulzilu man kam na nanga goɗɗo fu dimba ni. Haalji man ɗin ni ɗi ndimbi ɓe ni haa ɓe anndaa haa ɓe ngoni. Imanaaku man ɗum luttani ɓe, kanjum jogi ɓe. Wa idh yaqulul munafiqun, wakkati naafiki en mbi'ata, walladhina fi qulubihim marad, e ɓen marɓe nyawuji e ɓerɗe muɗum naafiki en man ɓen. Naam, kamɓe man ɓe yiigo haalji man, yiigo saɗirmaaji man, ɓe mbi'a, "Ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghururan." Heesi, walaa ko annabiijo inani en way Allah wallan en ɗum, o wi'eten ɗum, sey ɗum esto meere non. Ɗum to Allah tan wallugo en haa maajum, ɗum ɗo Allah wadda porta, yaake man hendu waɗay kadi, taskaraaji ɓe ɗon ngi'a, Madina man ngo ɗon taara, ɓe mbi'a walaa, annabiijo ko inanto en kam, ɗum esto meere non. Na Mu'ta bun Qushayrin go kanko wi'anno ɗum, Farisa be Rum tammi omtanogo en, ndaa hannde yaago widdo ma goɗɗo fotay widdo. Ɗume tammi ballal ngal tammi wargo diga Allah man? Wa idh qalat ta'ifatun minhum. Yeɓre nder maɓɓe wi, kamɓe man ni Yahuuda en man ɗo, kay, naafiki en man, ya ahla Yathrib, ya yimɓe Madina, la muqama lakum, walaa nokku mon haa ɗo. Walaa nokku joonde mon haa ɗo. Naane ma ɓe ngalaa Allah be diina mum nder ɓerɗe maɓɓe kamɓe kam, ɓe ngar ngam wangingo ɗum non, ɓe tawi nam nokkuure hoynde. To ɓe mbi walaa e ngonon, farji onon kam lore. Ma'askar annabiijo man, ngurte nder maaga, ndille taaniiji mooɗon, ndille calaaje mooɗon. Taa ngone ma nder saffuwol haɓanɓe. Farji o, lore haa pelle mooɗon. Wa yasta'dhinu fariqun minhumun nabi. Yeɓre nder maɓɓe bo kanyum kam waɗa ba dabare, dillata be tasallul. Ɓeya kam na tasallul, losto non dilla. Yo yeɓre nde ɗo bo kanyum wara ƴama kadi. Wadda geldol, amma na ɗum geldol goongawol. Yiɗgo dillugo man ɗum. Ɓe mbi'a haa ƴamɗugo maɓɓe, yaqulun inna buyutana awra. Cuuɗi amin birnitiiɗi. Calaaje amin ɗo walaa pareeje walla walaa mahi. To walaa no ɗum wa'i, ɗe ndeenaaka. Min kulan konne'en taa njaha gal maaji, min kulan wuyɓe. Ngam man duŋana min, min lorto min ayna calaaje amin man. Allah cenɗo, wa ma hiya bi awra. Calaaje man naa ɗe cuuɗitiiɗe man sam. Ɗe ngonay non. In yuriduna illa firaran. Walaa ko ɓe muuyata ɓe ngiɗa kam sey doggugo ɗum ni, wirwugo konu man ɗum ɓe ngiɗi. Doggugo man ɗo, kanjum haaje maɓɓe. Amma ƴamgo man kam naa ɗum ƴamgo ngam woodi be goonga laruuji ɓe ngoni. Nden Allah cenɗo wi'i, "Walaw dukhilat alayhim min aqtariha." Wondo naataama no dow maɓɓe, min aqtariha, haa jihaaji nder wuro man ɗo, konne'en nastino, Qurashinko'en heeferɓe man nasti, ɓe jaalake, ɓe nangi ɓe, to ɓe mbi ɓe kufre kaɓe be juulɓe, ɓe njaɓan, ɓe kufro ɓe kaɓa be juulɓe maajum. Walaw dukhilat alayhim min aqtariha, thumma su'ilul fitna, la atawha. To wondo ɓe nastaama dow maɓɓe, ɓe ƴamaama al fitna, fitna man ɗo hufraago, ɓe wangina keferaaku maɓɓe, ɓe ngaylito, ɓe ngona ɓe haɓanɓe be juulɓe ni, ko ɗum man ɓe ɗo ƴamno ɓe ngaɗan ngam hulgo be soynde imanaaku haa ɓe lorɓe. La atawha. Wa ma talabbathu biha illa yasiran. Ɓe njottaako no nden haa Madina man sey seeɗa. Walla bo ɓe njaɓan ɗum bila sabbitaago. Wala, na ɓe njotto ɓe numa ma, to ɓe man nasti mbi ɓe kufre, kaɓe be juulɓe ni, ɓe munyata ma ko, wa ma talabbathu biha, ɓe nde'ata ma ko seeɗa ngam ɓe numa. Wi'eego man ni ɓe njaɓan non. no ɓe kuldi be naafikaare bo no mutri haa nder ɓerɗe maɓɓe. Allah Ceniiɗo wolwani sifaaji naafiki'en man. Woɓɓe tasallul non ndilla. Woɓɓe mbolwi non yimɓe Yasriba ndille, on ngalaa nokku. Ƴoyɓe mbiyata ngari kanyum bo ƴami duŋayeeji. Annabiijo duŋana min sallallahu alaihi wasallam, nokku amin ɗon wirniti, walaa deenal woni haa maajum, min njaha min ndarta pelle amin. Fuu yiɗgo doggugo pellel ma'askar Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. To, Allah Ceniiɗo wangini ɓerɗe maɓɓe ko caawi. O wi wondo dukhilat alayhim, nastaama no dow maɓɓe, yimɓe ɓe njaalake, teetake, nasti wuro. To, min aqtariha, haa jihaaji Madina man, summa su'ilul fitna, ɓe ƴamaama kufraago, la atawha, law ɓe njaɓanno ɓe kufro man, wa ma talabbasu biha illa yasiran, ɓe nde'ataano ma haa jaɓgo man, wi'eego be jaɓgo non. Walla bo wa ma talabbasu biha man, wondo ɓe ngaɗno non, ɓe luttataano haa Madina man sey seeɗa go Allah halka ɓe. Ni kam haa wa ma talabbasu man kam, tafsiruuji man ɗiɗi fuu moodiɓɓe fassiri. Jawmiraawo Ceniiɗo, wa laqad kanu ahadullaha min qabl. Ɓe haqiiqa ɓe laatake ɓe alkanake no Allah Ceniiɗo ko aarti. Ɓaawo konu Badar waɗi, jur wolwi. To ni Allah yiini min konu ngongu min njaaliri kam, min ngaɗan ni, min ngaɗan ni, min ngaɗan ni. La yuwalluna adbar. Ɓe ndoggata, ɓe totta e pirlito. Amma ndaa ɗum wari haa nder wuro maɓɓe, ɓe mbaawaay tiitondirgo e maajum haɓa. Wa kana ahdullahi mas'ulan. Alkawal Allah bo ngal latte, ngal ƴamteteengal. Ma'ana luutnugo ngal man, rattama dow muuɗum hakke. Qul lan yanfa'akumul firar, wi ɓe, doggugo man nafataa on. In farartum minal mawti awil qatl, to on ndoggi maaygo, walla bo wareego. Maayde nden nden non na be wari wari, goɗɗo wi haa dogga nde. Walla bo wareego man ɗum haa o dogga. Wa idhan la tumatta'una illa qalilan. Nden bo on mbeltintaake sey seeɗa go haa timmugo ajalji mon tan. Ɓii Aadama o taganaaka duumaago. O doggi haa ɗo man bo, haa o yehi man fu o maayoowo. Jisde maako nde o maayanno bo kayre man nden. Sifa maaygo ni noy wonata, amma ajal maako. Wa kullu maktulin yamutu bil ajal. Kala baraaɗo fu be ajal maako o warete non. Wane kam balɗe muɗum duuɓi 100 no, amma kay ni waɗi ni ɓe mbari mo, ngam man balɗe maako ngakki kay, nyande ɓe mbari mo kayre o maayata kam. Amma laawol ngol Allah waɗi mbarda mo non. To nden Allah wolwani ɓe, wi ɓe, to on ndoggi maayde, walla bo wareego man, on njooɗoytaako ɓaawo ɗon mbeltoɗon bo sey seeɗa seeɗa man ɗo timmugo ajalji mooɗon. Sa'in to ɗi ngaɗi, ajal man yotto, ɓii Aadamaajo o maayan. Walaa no saaloro ajal maako. Qul man dha alladhi ya'simukum min Allah. Ƴam mbi'a ɓe, mo reenta on her fii Allah. Allah on o muuyi haa o waɗa ɓii Aadama. In arada bikum su'an aw arada bikum rahma. Kalluɗum o muuyani on, boɗɗum hinnaye maako o muuyani on, woodi paddotoɗo Allah bo haa saani muɗum haa jeyaaɗo muɗum na? Na walaa. Allah yiɗi saani mum haa waɗa jeyaaɗo muɗum ni, walla haa o waɗana mo ni, walaa no laawol warda ɗum sotta. Ko Allah yiɗi waɗgo man ɗo, goɗɗo kay nda dabare nde to o waɗi nde, Allah heɓata waɗa saani mum haa maako, waɗataako. To mo deenoowo on, to Allah muuyi haa waɗa on su'an, walla o muuyi haa o waɗna on rahma hinnaye maako, mo woni deenoowo on? Walaa deenoowo on. Allah Ta'ala baawɗe maako kam, to halkugo on wiyete su'an man ma halakum wa damarakum, walla bo rahma bo qaddara baqa'akum wa nasrakum. O lutta on, o walla on na ɗiɗi man tiiti. Nda Ahzab, nda on nder Madina. Imma Allah muuyan ɗum timmere mon, imma Allah muuyan on luttan, o walla on. Ɗiɗi man fu to o muuyi ɗi kam, mo woni faddotoɗo on haa maaji reena on? Walaa. Jawmiraawo wi, "Wala yajiduna lahum min dunillah waliyan wala nasira." Ɓe keɓanta ko'e maɓɓe gayen Allah Ceniiɗo, kenniɗiraawo, ɓe keɓata balloowo. Allah feere mum waawi wallugo ɓe, Allah on waawi jalnugo ɓe. Qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilayna. Allah Ceniiɗo wi o anndi deppitinanɓe nder mon, wolwananɓe yimɓe koote, taa kaɓe, taa ngone nder saffuwol. Kamɓe woni mu'awwiqin, mana faddotooɓe yimɓe. Wal qa'ilin li ikhwanihim, Allah ɗo anndi bo wi'anɓe deerɗum'en, "Halumma ilayna, ngare haa amin man bo." Taata lutte haa babal konu man. Wala ya'tuna al-ba'sa illa qalilan. Nde yimɓe ma ɓe ɗon mbi'a ɗum, taa ngone nokku mon, taa kaɓoye kam, ɓe ngaranta kamɓe bo haɓre man illa qalilan, sey seeɗa, ngam ɓe hulɓe. Ashuhhatan alaykum, ɓe eelɓe dow mon. To ɗum ndaalaagu waɗi, ndokke min, ndokke min, ɓe eelɓe dow mum. Fa idha jaa al khawf, amma to ko hulni waɗi, Yaake kulniiɗo wiyete kulol, ra'aytahum yanzuruna ilayk, ngi'a ɓe ɗon ndaara her maaɗa, taduru a'yunuhum kalladhi yughsha alayhi min al-mawt. Giɗɗe maɓɓe ɗon taaro, a numma ɗum goɗɗo on mo maayde mawnete dow muuɗum. Kulol man nanda ba maayde man wari haa nde hippo ɓe. Fa idha dhahaba al-khawf, to kulol man ngol dilli, Ahzab mo'e man ɗe ndilli, salaqukum bi alsinatin hidad. Ɓe cenga ɗemɗe maɓɓe ceeɓɗe dow mooɗon, ɓe mbi'an on, ɓe ngaɗan ashuhhatan alal khayr, ɓe eelɓe dow khayru, taata yiɗgo en haa khayru. Ulaika lam yu'minu, Allah wi ɓe ɗo ɓe nuɗɗinaay. Ɓe nuɗɗinaay ngam ɗum keeferaaku woni les nifaaku, naafikaare kam, les muuɗum ɗum keeferaaku. Ngam keeferaaku man ahbata Allahu a'malahum, Allah wonniri kuuɗe maɓɓe, mbarjaari mahataako sey dow iman. E ɓe ngalaa imaanu, ko ɓe kuuwi man pat ɗum bonniiɗum. Wa kana dhalika ala Allahi yasiran, bolwaaɗum man ɗum koyɗum dow Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala waɗgo ɗum. Yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu. Ɓe ɗon ngikka mooɓe man ɗe ndillaayi. Ngam saatugo kulol naafiki'en man, ɓe ngikka bana yimɓe warɓe man ndillaayi. Alhaali bo nde keni man ngaɗi, hendu man yottake haa efta goɗɗo fuu do'a. To, ɓe tafti ɓe ndoggi non. Kuuje maɓɓe ma ɓe laltori ɗum. Amma fuu ɓe ndilli man ɗo bo, naafiki'en kam ngikkata ɓe ɗo taato ni haa ɓe ngara ɓe kippo ɗum fahin ngam saatugo kulol gongol haa nder maɓɓe. Wa in ya'ti al-ahzab, e to mooɓe ngaroyi, yawaddu law annahum baduna fil a'rab. Ɓe ngelotono kamɓe kam ɓe ɗon no ngurti njehi ladde sera Madina, ɓe ɗon njooɗi be yimɓe yaasi wuro ton. Non ɓe ngeloto ma ta ɗum tawa ɓe haa nder wuro. Yas'aluna an anba'ikum, ɓe ƴama yimɓe habaruuji mon, no ɓe ngoni ton. Ɓe ɗon no kamɓe kam njooɗi haa kayweeji sera, non ɓe ngelotono wondo ɓe ɗo man lorotono ngarta kam, tawtata ɓe haa Madina man. Tawtata ɓe, to ni mooɓe man ɗe ndoggi man, ɗe ngartanno, ɗe taaro ban naane, kamɓe kam ɓe ngelotono ɓe ngurto Madina, ɓe njaha sera, ɓe ngonoya ton, ɓe ɗo cewto habaruuji mooɗon be ɓe ɗo man no ngaɗoto. Walaw kanu fikum ma qatalu illa qalila. Wondo ɓe ɗon nder mooɗon ɓe ndillaayi man bo, ɓe kaɓata sey seeɗa. Ngam saatugo kulol, jubnu gonɗo her maɓɓe, toskaare maɓɓe man, naa ɓe yimɓe waawan ɓe daro haɓa. Asli haɓgo goɗɗo kam, na fodde huunde maako nde o jogi nden no o yiɗiri nde. Goɗɗo on ɗo jogi jawdi mum. O bo wari wi, hoo'an mo jawdi. Ndaa won ko lattoto hakkunde man, o haɓtoto ni dabareeji maako fuu, hidde ko jawdi maako man ndi hoo'e. To, diina man bo na non, ɓuran ɗo kadi. To, ɓee ɗo haɓanɓe ngam diina mum kam, na diina man kan mari qiima haa maɓɓe. Kanka kan, to naafiki'en bo ɓe mbi'an diina man haa ɗemngal ɓe nuɗɗinaayi. Diina man ma ka walaa, annabiijo man nelaaka haa maɓɓe, sallallahu alaihi wasallam. Darngal be laahira man, ba keefeero wa'i ɓe nga'i ɓe nuɗɗinaayi. E margo sembe daro haa on ɓe mbaawan ɗum? No ɓe mbaawata. To ngam maajum kamɓe kam walaa dabarewol sembe ɓe mbaawata waɗgo, ngam walaa huunde nde ɓe ndunyanta woni haa yeeso maɓɓe. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Laatanake on yaakuye boɗɗo haa Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, haa moɓgal fiiji mooɗon fuu. Yaakuye kam wonani on Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, kanko woni imaamjo mon mo tokkotoɗon haa moɓgal saaniiji mooɗon fuu. Fassirooɓe mbi, taqtaduna bihi, njaltoɗon Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam fi ikhlasihi wa jihadihi wa sabrihi, haa ikhlas maako, diina maako fuu ngam Allah o watta, fii maako ngam Allah ɗum, njaakoɗon mo haa maajum. Tiiɗango maako diina man be kala ko o darani diina, onon bo njaakoɗon mo haa maajum. Muygo dow ko hewtoto mo torraaji man, onon bo njaakoɗon mo haa man. Fa huwa al-masalul a'la alladhi yajib an yuqtada bih. Kanko woni waato misaalu mawɗo, dariiɗo yeeso yimɓe, waajibi ɓe njaako mo. Fi jami'i aqwali wa af'ali wa ahwali. Moɓgal konnguɗi maako, kuuɗe maako, yaakeeji maako. Ngam annabiijo wolwata dow giɗaaɗe, kanko kam sey to wahyu warani mo, o wolwa dow wahyu maako. Wahyu garanɗo mo. To, aaya man holli ɓaawo ko laati man nii ɗo, o wajjanaago ɓe, naa ni haani ɓe ngaɗano, ko no ɓe ngaɗanno kam, yaakaago annabiijo sallallahu alaihi wasallam, bana annabiijo waɗi man sallallahu alaihi wasallam, non man wi'ete ko ɓe ngaɗanno, munyango saɗirmaaji man, wakkalnaago dow Allah, nuɗɗingo, margo ikhlas, ɗo huuwa man ngam Allah ceniiɗo, naa ngam huunde duniya, naa ngam ko ɗume, non ɓe kaani ɓe njaakoro Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. To aaya man am, ka ɗon huɓidini fuu. Annabiijo o sallallahu alaihi wasallama, naa o ɓii Aadama, ngam ko Allah waarata annabo ɓiɗɗo Aadama ɗo, ngam yaakaago ɓe hoya. Kala ko o waɗi fuu en mbaawan ngaɗen. O yahan en njahan, o jooɗo en njooɗoto, o te'an enen bo te'an, o nyaaman en nyaaman. To a yi'i nyawu kanko bo ɗum fe'oto haa maako no o waɗno. To hayru ɓiɓɓe Aadama en kam, waɗgo Annabiijo sallallahu alaihi wasallam limanjo haa ngeendam maɓɓe. O limanjo ngeendam maɓɓe, ngeendam man fuu tokko Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, ngeendam man pat laatto barka, ɗam laatto bo ɗam mbarjaari, ɗam laatto bo ɗam dewal Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawmal akhir. Her on ni tammiiɗo kawral Allah, yawmal qiyama, o fottan be Allah, hiito mo, warjo mo, kam yaakuye maako laatto Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, ngam o ɗon anndi o hawran be Allah, ko nafata haa Allah bo, sey kuuɗe tokkiiɗe Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Wa dhakara llaha kathiran, innuɗo bo Allah ceniiɗo ɗuuɗɗum. Man kana yarju llaha wal yawmal akhir, wa dhakara llaha kathiran. Nuɗɗinɗo Allah, tammiiɗo bo hawran be Allah ceniiɗo man yawmal qiyama, o inni Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala ko ɗuuɗi, yaakuye booɗɗo wonani mo haa Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Walamma ra'al mu'minuna ahzab, nde muumini'en ngi'i mooɓe man ɗe ngaroyi, Madina man taaraama, qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu. Ɓe mbi'i ɗuɗɗum Allah e Nelaaɗo ɗum inani men. Ɓe ngaran, Allah jaalnan en ɗum, ɗum inayeere Allah, nde o wi'i Annabiijo maako sallallahu alaihi wasallam, Annabiijo bo wi'i en inayeere maajum. Hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu. Ni kamɓe kam ɓe mbi'i, naa ban naafiki'en mbi'no. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu. Allah ceniiɗo gooŋɗi e Nelaaɗo muuɗum mo o wi'i wi'a en bo gooŋɗi. Na'am. Ko o seyniri en man ɗum huunde waɗoore. Yaake ɓe ngasanno Khandak man ɗo, nden inayeere man waɗi. Wasgo Khandak man, ngaska mbi'ɗen gasol ɗo, naa yaake ɓe ngasta ngol ka naa ɓe man jottaaki, habaruuji ngaddoyi ɓe ɗon ngara. Ɓe ɗon ɗo, ɓe fuu iwi gal iwata, ɓe ɗo pa'i gal Madina man ɗum, habaru man wari. Dabarewol Salman go, kangol bo ngol jaɓaama, Annabiijo jaɓi ngol, sallallahu alaihi wasallam. Ɓe ɗon ngasa Khandak maajum. Ɓe ngari ɓe tawi sakhra azima, hayre tapaare mawnde, haa ɓe ngasta man ɗo fali. Pusgo nde man ɗo waɗaaki. Ɓe ngari ɓe mbi'i ka Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. To Annabiijo wari jaɓi gasirgal go, mbiyeten galma man ɗo, o jaɓi be hoore maako, o fiyi piyanɗe tati dow hayre man. Fiyannde pat jayngol wurto. Piyanɗe tati man ɗo yaynani mo haa maaje man, haa o yi'i Mada'in Kisra, wuro Kisra, Qusuru Rum. Sey o wi'ata yimɓe ɓe o wondi haa gasol man, "Abshiru bin nasri." Albisir mooɗon jaalagal. Albisir mooɗon be jaalagal ngal Allah ceniiɗo wanginani en. Nde o yi'i kanko, Allah yi'ni mo, o wi'i ɓe, en keɓan jaalagal haa waranɓe man ɗo. Kamɓe kam wakkati ɓe ndaari ɓe man njottake ni, naa ma haɓre waɗi timmi. Ɓe mbi'i, "Hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu." Ɗum kam ko Nelaaɗo Allah, ko Allah inani en dow ɗemngal Nelaaɗo muuɗum, kanjum man ɗum yotti. Allah be Nelaaɗo muuɗum gooŋɗi. Ba ɓe Allah wi'i mo o wi'a en man ɗum, non maajum ɗum waɗan. Wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Ɗum ɓesdanaay ɓe sey imanaaku be yoftango fii maɓɓe Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Ɗon her muumini'en worɓe gooŋɗuɓe Allah ceniiɗo her ko ɓe alki. Anas ibn Nadir be ko nanndi be maɓɓe, ɓe njahayno konu Badar, ɓe mbi'i to ni Allah yiili alɗini ɓe konu ngongu kam, nden kam, Allah yiinan jeyaaɓe muuɗum ko ɓe ngaɗata. Walla bo Jawmiraawo yi'an nder maɓɓe ko ɓe ngaɗata. Non man bo waɗi. Wakkatiire man ɗo sadirmaaji man ɗiɗo ɗon lutti ni, haa Allah subhanahu wa ta'ala waɗi o saydina, haa heɓta ɓanndu maako man ma, sey ɓe annduɓe no ngara keɓta. Fa minhum man qada nahba. Ɗon nder maɓɓe timminɗo zamanu muuɗum, waɗi ko inayeere muuɗum man, saydinaama haa nokkuure man. Wa minhum man yantazir, ɗon heɗiiɓe bo saydaago man, amma ɓe ceydaaki. Wa ma baddalu tabdilan, ɓe mbattitaay battititki. Ɓe canjaay ko ɓe inani Allah ceniiɗo. Liyajziya Allahu sadiqina bi sidqihim, ngam Allah warjo gooŋɗuɓe ma be gooŋɗuki muuɗum, ɓe mbi'i ɓe ngaɗi, Wa yu'adhdhiba al-munafiqin, o yangita naafiki'en bo, ngam ko ɓe mbanginta haa kuuɗe feere be ko ɓe mbi'ata, ko ɓe mbanginta haa diina feere be ko ɓe cuuɗi nder keeferaaku. Kamɓe bo Allah ceniiɗo yangita ɓe, in sha'a, to muuyi yangititgo ɓe, aw yatuba alayhim, walla bo o jaɓa tuubu dow maɓɓe. Yangititgo e man ma ɓe maayra keeferaaku, ɓe njangite haa laahira. Diina Silaama kam, na Nelaaɗo Allah waɗaay, o ɗo ɗo o naafikiijo, amma bo o ɗo wara juulirde, kooce mo njehe ngaɗe mo, na annabiijo waɗaay ɗum, jogoro mo o juulɗo non. Yangititgo e man kam, Allah acca mo nder keeferaaku, o maaya nder naafikaare maako, o yangite. Aw yatuba alayhim, walla Allah muuyana mo, o tuuba, o warta o juulɗo goongaajo. Inna Allaha kana ghafuran rahiman, Allah ceniiɗo o paroowo, o kinnoowo jeyaaɓe maako. Nden Allah yewtani ɓe man ɗo no o waɗi ɓe kadi ɓe lori. Wa radda Allahu alladhina kafaru bi ghaydhihim. Hufriiɓe man Allah lorni ɓe be metteenga maɓɓe. Irin taskara ɓe ngardi Madina kani, loro waylito ko ɓinngel Madina e meemaay ɗum, ɗum metteenga ɓe ngondi. Allah lorni ɓe 10,000 e gelɗe man fuu. Lam yanalu khayran, ɓe keɓaay khayru ko ɓe ngiɗno. Khayru nga ɓe ngiɗi kam, ɓe timmina ɓe ɗo man, ɓe nastina diina man bo. Wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital. Allah he'ani muumini'en konu man. Haɓre man ma nde waɗaay. Ɓe taskake, ɓe ngari, Allah be baawɗe mum faddake, waɗi ko waɗi, walaa pottal caatungal waɗi. Wa kana Allahu qawiyyan azizan. Allah o cemmbiɗɗo, o jaaliiɗo her fiiji maako. Wa anzala alladhina zaharuhum min ahlil kitab. Jawmiraawo ceniiɗo jippini ɓen walluɓe ɓe wi'ete ahlul kitab en, min sayasihim, diga soorooji maɓɓe. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b. O ukki bo ru'bu, kulol nder ɓerɗe maɓɓe. Fariqan taqtulun, yeɓre mbaron ɗum, wa ta'siruna fariqan, ndahon bo yeɓre. Ɗum bo na Banu Qurayza kadi, ɓe pirti alkawal, ɓe ngondi be warɓe maajum. Ɓaawo Ahzab man sankitake ni, Annabiijo sallallahu alaihi wasallam umri ɓe njaha ɓe taaroyo pattule Banu Qurayza. Ɓe taari pattule man. Diga ɓe wargo ɓe taari man, ɓe mba'i dow cuuɗi maɓɓe, soorooji maɓɓe. Ɗum waɗaaki, ɓe cafti, ɓe njippi, ɓe ƴami deydey ko juulɓe man mbi fuu ɓe nganna ɗum. Annabiijo alayhi salam, o waɗi Sa'du ibnu Mu'az on hiito. To Sa'du man on hiiti, worɓe maɓɓe balingi'e ma, kanyum kam timmine, e ɓikkon be rewɓe be tampu'en bo acce, to non ɗum waɗi. To, Banu Qurayza man kamɓe bo, Allah ceniiɗo jippini ɓe min sayasihim. Kamɓe ɓe ahlul kitab en, Banu Qurayza, Banu Nadir, Banu Qaynuqa, leƴƴi mawɗi Yahuuda en gonɗa nder Madina man. Allah ceniiɗo jippini Banu Qurayza man, walluɓe mushriki'en man pirti alkawal juulɓe, ɓe kaɓdi, ɓe mbaɗi ɓe ɗo ɓe dow Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, soorooji maɓɓe ɓe ngonno man ɗo, Allah ceniiɗo jippini ɓe her maaji. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b. O ukki bo ru'bu, kulol nder ɓerɗe maɓɓe, haa warti kamɓe man ɓen ɓe anndaa haa ɓe ndari fuu, ɓe safti ɓe njippi dow Annabi waɗa kiita haa maɓɓe, yo kiita man bo ɓe ngiɗi Sa'd ibn Mu'az, kanyum on hiito, kanko hiiti kiita ban ka mbiɗen ɗo, worɓeeji maɓɓe man mbarna, ɓikkon be rewɓe bo kanyum bo acca. To kanjum fariqan taqtulun, ɗo worɓe man kadi. Wa ta'siruna fariqan bo, ɗum rewɓe be ɓikkonji maɓɓe ɗum bo ndahon ɗum. Wa awrathakum ardahum wa diyarahum. Allah rontini on lesdi maɓɓe, ci'e maɓɓe, wa amwalahum e jawle maɓɓe, ɗum fuu ɗum wartani juulɓe. Wa ardan lam tata'uha, e lesdi ngondi bo ndi on njaɓaay ɗum tawon. Haybara e ko maɓɓitana juulɓe ɓaawo man jum. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadiran. Jawmiraawo laatake o baawɗo dow kala huunde fuu, nde o muuyi, nde o yiɗi fuu o baawɗo. Ya ayyuhan nabi qul li azwajik. Ya annabiijo, wi rewɓe maaɗa. O maakino, kanko annabiijo sallallahu alaihi wasallam, torra haa rewɓe maako. Huunde fuu ɗabi'a on kam ɗo jooɗi ɗabi'a mum non. Debbo ɗum woɗ ɗabi'a, ko o debbo annaboojo, ko o debbo moy. Ɗabi'a man ɗon haa maako. E torra man bo, nde Banu Qurayza en ɓe cottina haa nokku man ɗo, ko ɓe ɗum yimɓe marannooɓe jawle Banu Qurayza. Jawle man fuu ɗe ngartani juulɓe. Rewɓe annabiijo sallallahu alaihi wasallama bo, ɓe ɗonno nguuri nguurndam deydey ɗam annabiijo man woni, sallallahu alaihi wasallam. Ɓe ɗon ndaara kadi jotta kam, ɓe rewɓe annaboojo, kamɓe ardi. To, nde hannde kam ndaa moƴƴe ɗe ɗo ɗe ngaɗi ɗe ngartani juulɓe kam, ɓe numano annabiijo sanja ngeendam mum go, diga haa wonno man ɗo, waɗɗito jooɗoyo haa dow ton. Ɓe ngarta bana rewɓe lamɓe, bana ɓe nga'i, ɓe ngilato kamɓe bo ɓe ngona. Ɓe ngari ɓe ƴami ɗum annabiijo sallallahu alaihi wasallama, Sey nafakkaaji maɓɓe ɗo, Annabiijo sanjana ɓe ɗi. Ni kam ba wi'go situation maɓɓe sanjo wakkati man non. Saare, suudu, talaaɗi, kuuje fuu ngaylito. Ɓe ngarta banno ɓee ɗo laamɓe naneteeɓe haa duniya wakkati man ngonanno. Ɓe ɗaɓɓiri ɗum Annabiijo alayhi salatu wassalam. Ɗum metti Annabiijo. Wonan bo ɓe mbittibittini dow Annabiijo bo dow maajum. Ba ɗabi'aaji rewɓe man non. Imam Ahmad o filli o wi'i, Jabir radiyallahu anhu o wi'i, Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, aqbala yasta'dhinu Rasulallah. O wari o ɗon duŋtina haa o yotto Annabiijo be haaje maako. Wannas bi babihi julus. O tawi bo yimɓe ɓe bo ɗon njooɗi haa dammugal Annabiijo on, ɓe keɓaay yiigo Annabiijo alayhi salatu wassalam. Falam yu'dhan lahu, o heɓaay duŋaneego yotta man. O tawno yimɓe bo. Thumma aqbala Umar radiyallahu anhu. Umar bo waroyi kanyum bo. Fasta'dhan, kanyum bo duŋtini. Falam yu'dhan lahu, o duŋanaaka non. Thumma udhina li Abi Bakar wa Umar fa dakhala. Neeɓoyi, ɓe duŋani Abubakar be Umar nasta. Ɓe nasti. Yaake ɓe nasti man ni, ɓe tawi Annabiyu sallallahu alayhi wa sallam jalis. Annabiijo ɗon jooɗi nder saare mum ton, wa hawlahu nisa'u. Rewɓe maako bo ɗon taari mo. O ɗon jooɗi, rewɓe maako ɗon be maako ton. Wa huwa sakit, Annabiijo jeeɗi bo wolwataa. Fa qala Umar, sey Umar radiyallahu anhu, o wi'i, "La ukallimanna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam la'allahu yadhhak." Ndikka mi laara ko mi wolwana Annabiijo ɗo, teema o fertito o jala. Fa qala, "Ya Rasulallah, law ra'ayta ibnata Zayd, imra'at Umar, sa'alatni an-nafaqa anifan, fa waja'tu unuqaha." Jonta ɗo Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, debbo am wiyete ɓii Zaydu jogotoomi o, jonta ɗo Annabiijo annda kawrumi haa saare am. Ɓii debbo am ɓii Zaydu o ɗo, waato kanyum man on jotta ƴami yam, waato waɗaneego kuujeeji. Sey jotta ɗo ɓii am nannu mo mi nawɗum haa dow daande maako ngurtimi ɗo. Umar kana, Umar kadi. To, jotta ɗo ni min ngaadi ngurtimi. Annabiijo tawi kanko kan tawi mbo worri ɗo. Fa dahika, o jali, sallallahu alayhi wa sallam, hatta badat nawajizu, haa ñiiƴe maako mbangi. Wa qala, o wi, "Hunna hawli yas'alna nafaqa," ndaa ɓe kamɓe taari yam min bo jotta ɗo ɗon kanka man kan min bo ngorrumi ɗo. Hunna hawli, ndaa ɓe taarimmi ɗo, kanjum ɓe ƴamatammi. Alhaali Abubakar esiiko, Umar bo esiiko. Hafsa ɗon nder jooɗiiɓe man, ɓii Umar. Aisha ɗon ɗon, ɓii Abubakar Siddiq, radiyallahu ta'ala an. To, Umar rajul mulham, goɗɗo on mo Allah waɗanta ilham. A yi wolde o wolwi man nde, o anndaa ɗume sanadu jo'ini Annabiijo be rewɓe muuɗum joonde nde. Amma Allah alhamni mo, o wolwi ko yaadata be ko ɓe njooɗani man ɗum. Wolwugo ni Annabiijo jali wi moy, ndaa ɓe taari yam min bo. Kanka man tan ɓe taarori yam ɗo min bo jotta. Haala waɗaneego man ɗum. Ɓe faami asee ɓiɓɓe maɓɓe ɗon torra Annabiijo kadi sallallahu alayhi wa sallam. Abubakar anndaano ka. Fa qama Abubakar ila Aisha liyadribaha. Law Abubakar ummi tiiti Aisha ɓiyum haa fiya mo. Wa qama Umar ila Hafsa kilahuma yaqulan. O bo ummi tiiti ɓiyum Hafsa. O wi, "Tas'alani Rasulallah ma laysa inda." Annabiijo on ƴamoton waɗana on ko o walaa. Amma fanahahuma Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Annabiijo haɗi ɓe fiigo Hafsa be Aisha man kam. Fa qulna, sey ɓe paami ɓe mbi, "Wallahi la nas'al Rasulallah ba'da hadha al-majlis ma laysa indahu." Ɓaawo hannde kam, min meetataa ƴamgo Annabiijo ko o walaa. Wa anzalallahu, Allah ceɗo jippinani Annabiijo ayatul khiyar, aya ngarka haa ɗo man, yo, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika man, suɓnugo ɗo khiyar, hakkunde joonde haa teegal maako, be yofgo saare maako, wurto teegal maako. To, aya man ka, kanjum jippini ka, ya ayyuhan nabi, ya an Annabiijo, qul li azwajik, wi teeɗiraaɓe ma, in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya, to ni on ngiɗi ngeendam duniya ɗam, jaage duniya, baɗi duniya, talaaɗi duniya, ɗum ngiɗɗon, na Allah ngiɗɗon, wa zinata, be jaage maaru, fa ta'alayna, nden kam ngare, umatti'kunna, mi weltina on beltinaari ceergal, wa usarrihkunna sarahan jamilan, mi ortina on ortinki boɗki, maana mi seera on ngurtoɗon teegal am. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulah, e to Allah e Nelaaɗo muuɗum ngiɗɗon, wa daral akhira, saare alaahira duumotoonde nde, kayre ngiɗɗon, nden kam fa inna Allaha, Jawmiraawo, a'adda lil muhsinat, o ɗon siryani woonuɓe, minkunna, her mon, ajran aziman, mbarjaari mawndi. To duniya ngiɗɗon, min kam naa mi goɗɗo duniya. Ngare cendiren be booɗɗum, mi ɓortina on, ɗaɓɓon haa duniya woni. E to diina Allah, nelaaɗo mum ngiɗɗon, Allah ceniiɗo ngiɗɗon, nden kam on ngoodi ɗum, amma haa laahira. Allah siryani, amma na o wi lil muhsinati minkunna, naa teerugo be annaboojo non waɗa goɗɗo o dottiiɗo haa Allah. A'a, o wi ɓe a'adda lil muhsinati minkun, woonooɓe nder mon, jogiiɓe diina mum nder mon. Ɓe pat ɓe woonooɓe rewɓe annabiijo sallallahu alaihi wasallam, amma ngam ɗum faamna goɗɗo ko luuti ɓe, taa marso mi debbo waane mi heɓoya aljanna, mi waɗataako. Sey to o huuwi diina man kanko bo. Allah siryanake woonooɓe nder mon jogi diina muuɗum, ajran aziman, mbarjaari mawndi. Na'am. Ni. To o suɓni ɓe kadi. Cuɓe ko ngiɗɗon. Mi ortina on jotta mi seera on ma, o wanna on mata at-talaq. Ya nisa annabi, ya onon rewɓe annabiijo, man ya'ti minkunna bi fahisha, gadduɗo nder mon ɗo fahisha. Fahisha man kam, ɗum nushuz wi'ete ko fassirte haa ɗo. Nushuz bo, haftaago debbo dow gorum. Hafto ƴooro dow maako, ƴama mo ko o walaa, ɓillana mo. Naam. Nden bo Allah ceniiɗo, to goɗɗo ni nder mooɗon waddi fahisha nyidduɗum, haftoto dow annabiijo sallallahu alaihi wasallam mo bayyina banguɗo, yudha'af laha al-adhabu dhi'fayn. Sowante mo yangada kam cowi ɗiɗi kanko. Naa ba to debbo feere waɗi gorum ayibe, sey sowana mo ɗiɗi ngam ɗum annabiijo o waɗi ɗum. Ɗum goriiko o waɗi nushuz, e ɗum annaboojo Allah bo waɗi nushuz. Yudha'af laha al-adhabu dhi'fayn, wa kana dhalika ala Allahi yasiran. E ɗum koyɗum bo dow Allah ceniiɗo waɗgo non man, yangita man ɗo, naa ɗum caɗɗum haa dow Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Wa man yaghlul minkunna lillahi wa rasuli, on ɗowaniiɗo Allah e nelaaɗo nder mon, wa ta'mal salihan, huuwi kuugal boongal, nu'tiha ajraha marratayn. Min ndokka mo ɗum bo mbarjaari maako cowi ɗiɗi. Naa ban debbo goɗɗo to wo'ini, Allah hokka mo mbarjaari, onon kam ɗum bo cowi ɗiɗi. Wa a'tadna laha rizqan kariman, min ciryano mo risku mboongu haa aljanna maako feecinano mo. Ya nisa annabi, ya onon rewɓe annabiijo, lastunna ka ahadin minan nisa. On ngonaa ba gooto rewɓe, in ittaqaytunna, to on kuli Allah. Naam, ɗo ɗum shart. To on kuli Allah ceniiɗo, on ngonaa bana gooto her rewɓe, on ɓuran ngam teerugo be annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Fala takhda'na bil qawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufan. To ni wasuyeeji man ɗi ndaroɗen dow wa man yaghlul man ni ummoɗen ɗon, ngam ɗi juuɗɗi ndillan kanji man bo, ɗi ngona haa rubuure warande kadi, inchallah. Wasuyeeji holla en baawɗe Allah ceniiɗo, jingango maako diina maako be wallugo ka, holla en bo silaama toonyataako, toonyataako. Silaama kanyum kam waddi jam, wuura bo nder jam, wonda be jam bo be kala ɓii Aadama fuu. O juulɗo man o wona jam be silaama man. O tana juulɗo man o wona jam be silaama man. Amma ba ko nanɗen haa Ahzab man ɗo, kanjum woni ko waranta Islam, Islam fotta be muuɗum. Mo ɓe ndawra, ngara kippoto, kay bo ɓe ngaɗa difa, ɓe ndunya. Daawa kan ka fadde, kay bo ɓe njaha ɓe ngaɗa dabare no ka fadditore ka saalo. Ɗo wiyete sirri diina Islam. Naa ɗum wiigo goɗɗo silmu be doole wana Islam wala. La ikraha fi din, Allah ceniiɗo wi. Naam. Kaɓeeji gaɗɗi man ɗi kam fuu, haɓre woore waɗi ngam sey yimɓe ngarta ɓe juulɓe be doole wala haa diina Islam, waɗaay. Amma kam ɓe ndunyan. Huunde waran, hooca ko ɓe mari man, ɓe ndunyana ɗum. Islam man wari ngam reengo diina, reengo neɗɗaaku be ƴiiƴam ɓii Aadama. Ɗi man taa ɗi meeme jawdi maako. Jawdi maako wona nder jam, ɓanndu maako wona nder jam, e neɗɗaaku maako wona nder jam, diina maako man bo non. To ngam man silaama man to woodi haa ka waɗi ban nanɗen ɗo kam fuu, haɓre man nde waɗan ngam luttugo ko ɓe Allah hokki man latti diina man, walla bo to ya kombewal jarangal diina man ngal faddaama, ɓe itta ko faddi ngal man ngam ngal yottina risalatullahi ila khalqihi. Nele Allah ceniiɗo haa tagaale muuɗum. Allah ceniiɗo foondu en be naftoraago aayaaje man ko ɗe mbi'i en, inchallah. Gootum man kam at-tahalli biz-zahab, fawnoraago be kaŋŋeeri, fawnoraago be kaŋŋeeri. Ɗiɗaɓol man bo, ɓornaago ko wiyete hari.